Norok joto sio tini bubagrani achaimani sal, haiya khe bini birthday. Amono tini bini birthday ni dino Tiprasa joto youth rok bini birthday ni celebrate khailaimani naidi cake ralaiwi. Most thank you so much. देखो, हम लोगों का fight for Tipraland खत्म नहीं हुआ है, दोफा के लिए फाइट खत्म नहीं हुआ है और हम लोगों को प्रेशर गवर्नमेंट के ऊपर रखना पड़ेगा जब तक हम लोगों को हम लोग का Tai chwng bini birthday hai khe achaima salo wish khaio chwng mwtaini thani, God ni thani, Kaitorni thani, bini langmano teibo kaham khe tongthung, bini health no teibo kaham khlai tongthung hwnwi. Hwnkhe chwng tei kaisa social media rogo nukmani hwnkhe bubagrani bagwi amo bono chajagwi tongnai rok jotono chajakya wngo, tamni hwnble bubagrano bubagra hwnwi respect riyani bagwi kwbangma Tiprasa dopharokno chajakya wngwi tongbaio. Amono twi ang kisa kok sana muchung thaka, tamni hwnble tini bubagrani birthday ni din. Haiphano ang tini bini birthday ni din, bini achaima salogo amswk kok negative amtwi khe sana muchung liya, amtwi khe sanani thang liya. Amswkno tini video, hambai.